King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, pakatipun ta arap ning milagrosong larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itangan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud meng dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu keng anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lapastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging Indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalu-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus at pangatuklas ning epektibung panurut bakuna niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, biran mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing kayang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, Misan-misan, mebug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuan ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalinguan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu ke sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu kaming kapanaligan ding alang kapamintuan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu la king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a milakwan kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Ita ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyu mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyu mu la ring sablang pengari, luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyun mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ba ming kapuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaliguran mi king Dios kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi pigsinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding Obispo, lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. Pamagtagulaling, itangan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak, ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, Ban kanita, kapilan man daptan ming kaburian ning Ibpang atsu banua, tatagulaling mi keka ing bie mi. Ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi ya at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling. Malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe ing dibinung Anak mu, mangga man kapilan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapasalamatan da ring makatuki, Jose Pepe Hizon at Chris and Rona Gomez and family. Birthday Thanksgiving, Father Elmer Jose Dizon, Father Marcelino Mandap, Jason Lumba, Jesusa Henson Guzman for family conversion. Wedding anniversary, Jesus and Virginia Bucad. Para king malaguang kapaldanan da ri Monsignor Sunny Lumanog, Father Lord Christopher Beltran at Diesel Solis. Para king speedy recovery nang Evelyn Manabat, Agnes Tumang, Julian Bautista, Candida Bautista at Clarita Lacanlale. Anti mu rin para karing kaladua da ring Antonieta Reyes, Domingo Senior, Lolita, Helen, Bienvenido, Reynaldo, Josie, Lucas, Consuelo, at Leonor. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Balen a pari, balen a ari, bansang inibig, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Anting mikakapatad a miregluan king regalu ning bie, kekatang la pa ngening pagkalungkutan at pagsisian ding agawa tang kasalanan, bang itamu ngan abe-abe tang at karapat-dapat magmasusi kareting banal a misterios. Ginu, ika ing ukum ning meto sikluban. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing minatad bayung bie king meto ketawan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing dalan a mipmung grasya at katutuan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, sibu ning pamisan metung at lugud, gawan ming tapat mung balayan, metung king pusu't kaisipan, ban ing Santa Iglesia mu, meya king matikding pamitatambayan, matatag king pamipasiag nang kasalpantayanan, at panatag king kayang pamisan metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Tobias. Menamdaman e mu nanu, i Tobit mengisnawa yang saldak at menangis, at pigmulan ne iting panalangin at tagulele. Makatuliran ka, O Ginu, at makatuliran ing sablang dapat mu, ding sablang dalan mu, grasya la't katutuan, at ika ing ukum ning meto sikluban. Uli nita, O Ginu, ganakan mu ku at lingusan. E mu ku papaurusan, pauli ring kakung kasalanan, o pauli ning kakung kamangmangan, o pauli ring karing kanakung pipumpunan. Ampat mikasala la keka, at ding kautusan mu, lebangan da la. Inya pepaburen mu kaming liban da, mengabihag at pamate ra, panyiran, pikalyan, at palmuran karing bansang kekami mu piyugsianan. Dapot maulala't tutu ring kekang kayatulan, neng paparusan mu ku, agpang king pangayuntaliran da ring kakung kasalanan, at detang karing kakung pipumpunan. E mu la tiparan ding kekang kautusan, ni mibibie mitmung katapatan king kekang arapan. Inya ngeni, kaku mu daptan ing sabla mung kaburian, ikatula ku, nung wari't keka nung amuan ining bie ku. king yatung karinan, at ibalik mu na ku king gabun kung penibatan. Uling mayap pang e palak ing mate na ku, kesa king magluid pa ing bie ku, mimura kung alang kasangkan-sangkan, at daralanan ku ing dusang saribe yatan. O Ginu, panayan ku na ing atul a isaldak mu, ban kaniting kaligaligan angwan mu na ku, paburen mu na kung muli king alang angga kung karinan. O Ginu, e mu ku painggulutan, uling mayap pang e palak ing mate na ku, kesa king lambayan pa ining bie ku. Busal ning alang lunus a kasakitan, sewan ku nang binang daramdaman ing kaku bubuntun dang kamuran. Milyari kanita mu ring aldo ita, king isara a anak nang Raquel, a menuknangan karin Ectabana ning Media, mekaramdam ya namang kalibakan king metung karing babaing alipan nang tatang na. Sukat yung abalu king pitu nong lalaking pekikasalanan na, dapot pawanungan pematen i Asmodeo pekamarok diling demonyu, mituki-tuki no ngan pemate, bayu ra ikwang mekasiping kang Sara, anting asawa na. Ing alipan a babai nganang sinabi, "Wa, ika mismu ing makamate karing kakasalan mu, pitu na lang lalaking kekasal mu, at metung man ala ka pang aswertian. Pauli na mu ning mangamate la ding kekasal mung lalaki, e sangkan a matulid yan para ikami ing pasakitan mu. Bat e mu damayan at paimate na ka naman? Kanita aligtasan mu na ing tangal king metung mu mang ayanak mu." King aldo a ita, mesindak ya i Sara, kinyak ya at menik king kuartu nang tatang na. Nasa na ing magbit keya. Dapot nganang mekipabalak, "I tatang ku ya ing miparsalanan. Pota sabian da pa keya, 'Kabubugtungan yang anak mung babai, at liguran meng e mu nanu, at ngeni binitki na ing keyang sarili, pauli na mu ning lumbe.' Nung daptan ku ini, misalbag ya kamarinayan i tatang ku, at panamdaman nang e mu nanu, at marahil king keyang ketuan, malaus neng ikadulung king karinan da ring mete. Masanting pang e ku babalaus ing pamagbitki ku, nune sukat kung aduan king Ginu ing kuanan na ing bie ku, ba na kung mate, at e na ku damdam pang aliwang kalibakan." Inya menalangin ya, makagpayatak de king lele nang awang. Ing panalangin da reting adua katau, miyagnan meramdam king arapan ning kaligayanan ning Dios, at i Rafael mituburan yang magdalang kapaldanan karelang adua. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Dios ku, ika ing kakung panaligan. E mu sa pabusten ing sambutan da ku ring kakung kasalang. Ding keka manalig, e la tanggap kabiguan, ing kabiguan bukud mung daratang karetang keka alang katapatan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ginu, kaku ituru mu la kekang dalan, ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Kalingwan mu na sa ing gewa kung kasalanan, uli na ning wagas a lugud mu, O Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Paralan na la ring magpakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmulalan, kakung pibule-bulayan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ating mapilan a Saduseo a linapit kang Jesus. Ding Saduseo ila ring sasabing alang pamanyubling mie. Maestro, ngara, ginawa yang kautusan i Moises para kekami, anti ya kaniti. Nung mate ing metung a lalaki at e mikayanak king asawa nang likwan na, ing kapatad nang lalaki kailangan ing pakikasalan ing mebalu ban mikayanak la para king mete. Ating pitung mikakapatad a lalaki, mekiasawa ing pangane, at mete yang alang anak. Kesal ne ning kaduang pangane ing mebalung babai, at mete ya naman alang ayanak. Makanyan mu naman ing depatan na ning katlu, at ding mituki-tuking mikakapatad. Ayasawa na la ngan niting babai ring pitung mikakapatad, at mete lang e mikayanak kaya. Katataulian, mete ya naman ing babai. Ngeni, ninu kareting pitu ing kilalanan nang asawa ning babai king aldo pamanyubling mie? Anti na ning ayasawa rengan. Nganang mekibat Jesus karela, magkamali kayu. Balu yu nung bakit? E la balu ring kasulatan ning upaya na ning Dios. Uling king aldo ning pamanyubling mie, ni karing lalaki, ni karing babai, ala nang pamiasawa. Maging anti lang anghel ning banua. Tungkul naman king pamanyubli rang mie ring mete, e ye pa wari abasa king libru nang Moises itang dake babanggit king milalablab a tanaman a mababa? Makasulat karin ing sinabi na ning Dios kang Moises, "Aku ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, at ing Dios nang Jacob." Inya magkamali kayu. Ing Dios, e re Dios ding mete, nune ring mabie. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilia. Mayap a yabak pasibayu kekayu ngan pu. Kamusta ning balang metung? Ing kekatang pisabian ngeni tungkul ya king bie sumangid, ne? Maniwala ko pa pu kanta? King kaybat ning bie keti, atin pang bie, ne? At kening ebanghelyo tamu, ing rening Saduseo, e maniwala kanini, ang kasakit deng pakintindian. Siyempre, diyan itamu naman. Sakit yang pakintindian ing ke sumangid nung makananu. Nya ing pamagkamali da reng Saduseo, pakikumpara de pa ing bie keni ketang bie, a pangaku na ning Dios ke sumangid. E na ne kalupa ning keni, ne. Parehu lang bie, pero it's totally different. Antimo pu, nung kalupa ne ning bie keting ke sumangid, antimo, mete kang kanser keni, karas-karas atin ka pang kanser. Nung keni, gupu-gupu na ka, kukusad na ka mu, karas-karas ini, sundu me ing kukusad ka pa rin. Mayap pang e na kasi, hinabian pasibayu, na makanta naman pala ing malyari keka. Nung misundu mu rin tang mangapalyari keka keni. Nya keni ing Apung Ginu, abanggit ne ing magkamali kayu ngana, e na makanyan, uling karin, ding sabla mibebe na lang anting anghel. So, agyang ita pu, medyo masakit ya kasi tanang bala makananu ing maging anghel. Pero ining kekatang panaligan at sasalpantayanan, ing kaybat ning bie keni atin pa. Potang larawan ding bie nga ita, ngana ning Banal a Kasulatan, karin bieng maligaya, bieng alang angganan, bie kabang-kaba. Kanaku pu, potang isipan ke yan, itang bieng maligaya. Ita mung, ita ngan atin ta pung experience, asang kasayang-kasaya. Alub mu na me maputut, e mikahangganan itang penandit a ita. Itang pekamanyaman diling experience tang ita. Metung yang balamu pamanakman ketang ligaya banua. Pero, nung masaya itang penandit a ita kekatamu, mas mimigit pa itang sayang a ita. Ing Dios a talaga na kekatamu, keta sumangid. Aku pu makanta keng lalawen itang bie tatalaga na ning Dios kekatamu ke sumangid. Kasi nung itang buri ta keni king yatu, antimo, nya ita bisang mate, kasi mag-enjoy ka pa keng bie mu, ngana. Manyaman ing mabibie, nga tamu, kasi manyaman ing mamangan. Manyaman ing nanaman libangan mu keni, antimo pu aku mag-tennis ku, king kayang banua atin kayang tennis court, ngaku. Pota boring yan nung alang tennis court. O nung mahilig kang magtungits. O, yang libangan pung kuwahu. Atin pa kayang kuwahu king banua, makainip ne man ing banua nung alang kuwahu ampong tungits. O kaya reng aliwa, atin kayang beer karin, o kaya Alfonso nganang miyong. Ngening magpasaya kaya, magpalako keng pagal, ing Alfonso. Brandy yata ita. O. Anya pin deng aliwa, mekagawa lang kanta, ngana, itang sasabian dang, "Sa langit wala ang beer. That's why we drink it here." Ngana na. Uling ala kanung beer ke sumangid, nya keni no magpasasa keng beer. Pero siguru itang saya dang ita ketang pamaninam keng beer, ne? Uli, pamanakman ya mu ketang nyaman ning karnasan karin, ketang sasadyan a lugar ning Dios kekatamu. Ini kekatang kapaniwalan, ne? At kekata pu, masakit ing pamikawani. Masakit ing babie nang kaya ning kamatayan, lalu na patse biglaan. E tamu buring pamikawa-kawani kasi yan ing babie na ning kamatayan. Potang mikawani ing kaluguran mu king bie. Lalu na nung anak-anak ya pa. Nung aintindian tayang lugud, masakit ing pamikawani kareng mikalugud. Nya ken ta pu lalung maniwala king Dios. Nung lugud ya, e na naman buring pamikawani. Nung lugud ya ing Dios, e na buri ing mawala ta namu. Nya pin pu keni abanggit ning itang Dios, Dios nang Jacob, no? Dios nang Isaac, o Dios nang Abraham, Dios nang Isaac, Dios nang Jacob. Dening mibie-bie keng milabas, mawala na la wari kabud king panimanman ning Dios, ngening lugud ya. Nung itamu pantunan tala retang kaluguran tamu, mimigit ing Dios uling lugud ya. Inya makanyan pung maniwala tamu kanining dogma, kaniting katuruanan tungkul king bie alang angga, tungkul king pangasubling mebie. Uling sasang-ayun ya, ne, makayagpang ya ketang kapaniwalan tamung ing Dios lugud ya. King metung a lulugud, e na ikakatula ing pamikawakawani, nune ning pamiyabe-yabe. Makanyan tamu pung paniwalan, itang nga tamu, mika grand reunion, potang kulaitan na katamu naman ning Dios king bie keti king yatu, para yuli na katamu ketang alang angga tanang tuknangan king banua. Inya pota pung, potang maglibeng, keta pung ritu ning panalangin, ing makabanggit karin, pansamantala mu ing pamikawani. Itamu, manaya tamu ketang aldo, mikit-ikit pasibayu king ligaya banua. Nya agyang pung masakit itang pamikawani, imaginan mu naman tang aldo, mikit-ikit pasibayu. Nya aku pu, potang ka-imaginan ku ita, nanu la kaya itsura di apu ku? Nanu la kaya itsura, nanu ya kaya itsura ing kapatad ku? Nanu ya kaya itsura i tatang ku? Potang karin ya medyu misteryoso pung kapanapanabik. E ka man bisang mate, pero iting balamu, bisa na ka naman. Uling buri mung akit, at kayabe pasibayu detang kaluguran king bie. Yang kekatang kapaniwalan. Anya, ining tatalaga na ning Dios, itang alang anggang pamiyabe-yabe, e na mikawakawani. At para kekatamu pu, siyempre pu, mipagkalub na ning Dios iting alang anggang bie kareng karapat-dapat, kareng tune tapat. Nya pota pung mangabit tang bulaklak kareng mangubie, yang ekspresyon ning lugud kaluguran tamu, ne? Keraklan pu, yang nanu yang bulaklak kakabit de keng kareng mangubie, keng kabaung o kaya keng pantiun, ekspresyon ning lugud tamung balamu e meputut king kamatayan, ing pamikakalugud tamung mikit-ikit pasibayu. Pero ing bali pu ing bulaklak, aya naman ing pamiparangal tamu kareng mangubie. Nya gagawa tang korona e. Atin tang korona kareng mete. Anyang anak ku, sapwasagin peng gagamitan ku e. Kaybat tirik ku la retang santan. Santan la ring ikabit kung makanyan. Ing aus da korona. O kaya kanta usu la pa retang binye nang Brother Greg keng asawa na, nya maglolo ya retang amarilyu. Ila ring bulaklak pang mete. Ne, nya segutan ne agad ing misis na i Brother Greg. Favorite no reng amarilyu. So reng bulaklak mete ngeni, parangal la. Parangal la keng mangubie. Pero ing kaya pu, mimisip ku, yang nanan pang mangasanting a bulaklak kabit ta kareng mete. Nung king ligaya banua e matanggap ing mangubie, ala lang saysay, ngaku. Ala lang importansya reng bulaklak kakabit ta ngaren. Uling ing pekamaulaga, yapin tang koronang ibie na ning Dios king metung a talasalpantaya. At ing koronang ini, yapin ing korona ning bie alang angga. Aya pung asahan tamu, sana iputung ne ngan ning Dios kekatamu yang koronang yan. Nung nukarin e tana mikawakawani, abe-abe kabang kaba king kayarian na. Amen. Ngeni pu, kekatamu lang yatad king Apung Ginu, Elizabeth tang kayadwanan, itamung pangakuanan na ning Dios, bieng e na mapupus, bieng kayabe na kabang kaba. Nga tamung makibat king balang kayadwanan. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para king kabilugan na Santa Iglesia ning Dios keti king yatu, ban karing sabla nang galame, mipadalisayan ya alang dungis king aldo ning pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, ban keta maging karapat-dapat lang tumayid karing kapara rang memalen, e mu ban akamtan da ing makayatung tula, nune babo ning sabla, ban miras la king pamanyubli nang mie ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para karing sablang miasawa, ban keta lawan da lang karelang pamiasawa, anting metung a dalan ning kabanalan, para king balang metung karela, anti waring metung a aus a ibat king Dios, ban makitambayan keya, king pamiparakal karing anak ding Dios, at memalen ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para kekatamu ngan makatipun keti, makapadurut king altar ning Dios, ban akit ta king banal a pamakinabang ing pihung diling dalan, ban miras king pamanyubli rang mie ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, parati kang tapat karing kekang pangaku. Pagkaluban mu kaming grasyang manalig keka at tanggap keka king komunyon. Ban keta ibangun mu kami king aldo ning pamanyubling mie at idala mu ke ngan king alang anggang ligaya. A nanu ka mabibie mangga man king alang angga. Amen. Amen. Talakad no pu detang makasadyang mag-offer. Kami ngan kabilyan, ing kekami daralanan, ing bukud mu kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mie daya mu, ain na ing kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan ipangalan, ing kekami nang kabiayan, ing bukud mu kapagnasan, keka la sanang katula, tinape ning katawan mu, alak ning mie daya mu, ain na ing kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tuturu mu kami kapamilatan ding kekang sakramentu, at sasaupan mu kaming lalung maging kawangis mu. Inubug mu kaming magnasa king kalam ning kekang lugud. Kapamilatan na niting sakramento, saupan mu keng magkamit king lugud a iti, at manatiling tapat king kekang dalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan sasamba arapan mu, ing siwala mi makisan metung sana king karela, kabang kakantaran mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manineng subling mie, lalu na ding talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino, at Marius, kambe nang Josefina at Diosdado. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mikakapatad ta ngan pu, masya tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero na ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero na ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero na ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin kang San Jose, siklaud tamu pu. Bapu talangingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu man ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulung mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat da. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding mamalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayang lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan mi Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang tatanggapan mi ya ing sakramento ning pamisan metung, saupan mu kaming mibie-bie, miyabe-yabe king kekang pibale-bale, misasan metung king pusu at kaisipan. Aranasan mi sana ing kapayapan a ipanaral mi karing aliwa, at pakamalan ing kapayapan a tinggap mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu, mimingat tamu ngan.